Ал енді ауа райы туралы ақпар 19-21 қантар аралығында аймақта аяз сынып күн жылына түседі. Синоптиктердің болжамынша небәрі 5 градус суық болады. Күндіз жауын шашыншыз, түнде тұманды. Оңтүстік шығыстан шоққан желдің екпіні секундына 7-12 метрге жетпек. 19-ші қаңтарда облыс бойынша жауын шашынсыз ауа райы күтіледі. Облыстың солтүстігінде, батысында, оңтүстігінде тұман түсуі ықтимал. Желдің бағыты оңтүстік батыстан оңтүстік шығысқа ауысады. Күші 7-12 метр секунд. Ауа температурасы түнде 10-15 градус аяз. Облыстың оңтүстігінде шығысында 20 градус аяз. Күндіз 6-11, облыстың солтүстік шығысында 15 градус аяз күтіледі. Ақтөбе қаласы бойынша көшпелі бұлтты жауын шашынсыз тұман түсуі ықтимал. Желдің бағыты оңтүстік батыстан оңтүстік шығысқа ауысады. Күші 3-8 метр секунд. Ауа температурасы түнде 13-15 градус аяз, күндіз 9-11 градус аяз күтіледі.